Hola, sean bienvenidos al canal Acocreaciones. Mi nombre es Katherine y hoy te voy a enseñar a realizar unos hermosos copos de nieves en crochet. Y estos son los materiales. Vamos a necesitar una tijera, la aguja número 2 y nuestro hilo crochet. Vamos a empezar con nuestro nudo deslizado, como en cualquier proyecto crochet. Luego vamos a hacer 7 cadenetas. Cuando hayamos terminado las 7, vamos a realizar un punto raso en la cadeneta número 1 y vamos a tener un círculo. Ok, vamos a sujetar muy bien ese hilito suelto que tenemos y vamos a hacer 3 cadenetas y ahora un punto alto en el siguiente punto, que sería en la cadeneta número 2. Vamos a hacer 2 puntos altos. Luego vamos a hacer 7 cadenetas, como se ve en pantalla. Y en la cadeneta número 4 vamos a hacer un punto alto. Seguimos haciendo 3 cadenetas. Y ahora en el siguiente punto de las 7 cadenetas de nuestro círculo vamos a hacer 3 puntos altos. Ya llevamos uno, vamos por el segundo y el tercero. Y eso lo vamos a hacer con todos los puntos. Vamos a hacer 8 puntos rasos en cada uno de nuestro punto base, ¿ok? Y justo el octavo punto raso es donde comienza ese circulito que hemos creado. Ahora vamos a hacer 3 cadenetas seguido de 2 puntos altos. Luego vamos a hacer 7 cadenetas en nuestra segunda cadeneta. Vamos a hacer un punto raso y posteriormente haremos una cadeneta. Ahora hacemos 3 puntos altos en ese círculo o esa especie de círculo que ya habíamos creado anteriormente. Cuando hayamos terminado con nuestros puntos altos, vamos a hacer 6 cadenetas. Cuando ya estén listas, vamos a ubicar el otro circulito de la otra punta y vamos a ir directamente con nuestros 3 puntos altos. Hacemos nuestras 7 cadenetas en la número 2
vamos a hacer el punto raso y una cadeneta y hacemos nuestros 3 puntos altos, y eso lo vamos a hacer con cada una de las puntas que tenemos, que son 6. Cuando hayamos terminado esa vuelta, vamos a cerrar con un punto raso y comenzamos con una cadeneta, y en ese mismo punto hacemos un punto bajo seguido de 4 puntos bajos. Ese sería nuestro cuarto punto bajo, y hacemos 2 cadenetas. En ese mismo punto hacemos un punto alto seguido de 2 cadenetas y un punto bajo, pero en el siguiente punto. Y esto se va a repetir 4 veces más, es decir que vamos a tener 5 pétalos. Bueno, no son pétalos, pero ustedes me entienden. Aquí ya estamos terminando nuestro quinto pétalo y es seguido de 6 puntos bajos. Cada punto bajo va en cada puntico de base que tenemos. Seguimos con 3 cadenetas y en el siguiente punto hacemos un punto bajo, y esto se repite 2 veces más. Hacemos 3 cadenetas y un punto bajo en el siguiente punto. Hacemos 3 cadenetas y un punto bajo, seguido de 6 puntos bajos más, y este proceso se va a repetir hasta terminar esa vuelta. Y ya pues estamos finalizando nuestro copito de nieve en crochet. Cerramos con un punto raso y luego con una cadeneta. En este momento cortamos nuestro hilo y vamos a alarlo y a apretarlo. Y así queda nuestro copito de nieve en crochet. Díganme en las cajitas de comentarios si les gustaría que les enseñara cómo almidonar nuestras prendas en crochet. Como lo ven en este momento en pantalla, yo lo fijé, pero fue con laca, sí, con laca de cabello. Como ven, funciona súper bien, pero hay otras técnicas para fijar nuestros proyectos. Y bueno, recuerda de suscribirte, seguirme por las redes sociales y dar dedito arriba si te ha gustado el video. Un beso enorme y nos vemos en un próximo video. Bye.